Mo madam, sa inn tous li boukou. Sa inn tous li boukou, vi ki premie tifi dan lafami. Donk, li inn inpe afekte. Li pa les li tousel, mwa osi. Me pou madam, li, li zis dan lakaz, li pou asize, li, se samem ki pe tourn dan so latet la. Malgre mo mama, mo bann fami pou konsol li, me dimoman ki li asize 1 er tan, 2 er tan tousel, sa koumans fatig li. E li, a sak fwa, li dir mwa sa, si mo zanfan ti la, mo ti pou fer sa, si, bon, pou enn mama, li difisil. Me madam inn down net, inn demoralize, li tou. Mwa, mo ti prefer kone ki inn arive exakteman pou mo zanfan. Mo anvi kone, mo bizin kone. Parski li mo sof papa. Mo bizin kone ki inn ariv mo zanfan. Mo problem, mwa, se kifer sa dokter la pa'nn vini pandan lakousman. Kifer? Kot li ti ete sa ler la? Le 11, li, kan mo'nn al get li gramatin, donk li ti gagn ti douler, kouma mo finn dir ou, me mo'nn al dir bann la. Li dir bann la avan ki vizit, li deza dir bann la, bann la dir taler zot pou get li. Pandan ler vizit la, mo'nn ale, be mo trouve ki madam pa tro normal, mo demann li, demann li pe gagn douler, li dir bann la, bann la dir taler zot pou vini. Alor, mo fer mo devwar, mo'nn al get li. Donk, mo pe dir bann la, bann la dir mwa, be taler nou pou al get madam la, taler nou pou al get madam la, be, pran lanwit 12 pou al le 13, sa se so lanwit akousman, ver 23 er, 11 er diswar, zot amenn li dan labour ward. Pandan 11 er ziska 1 er, zot ankor pe fer seksion lakousman mem la, zot ankor pe fer proses. Me dokter la, la, si pa vini. Zot pe trouve ki lakousman la pe vinn enn lakousman difisil. Zot pa pran sanksion, se pa pou fer enn CS ki bizin fer. Latet pe koumans paret. Lerla mo krwar zot inn trouve ki ena enn kordon dan likou. Ti ena enn zeneralis ki ti laba. Me zeneralis la, li fer kot li kapav. Mo pa pe kontredir personn, hein. Zeneralis, li fer kot li kapav, seki li kapav. Me dimoun konserne, li, li pa la. Mem inn call li osi, li pa vini. Me kisannla ki dir ou zisteman ki inn call dokter? Mo madam. Mo madam, li ti konsian. Wi, wi, tou pe fer kri la. So lakousman osi pe fer kri, koupe isi, koupe, kri mem la. Bon, pou mwa, li 100% enn neglizans medikal. Kifer dokter la pa'nn vini alor? Malgre inn telefonn li, kifer? Kot li ti ete? Li ti bizin respond so duty, li so duty sa, pey zot pou sa. Kot zot ti ete? Ah, se lakousman, se enn zenekolog ki ti bizin la. Le 13 gramatin, lor vizit 6 er ki mo'nn ale. Anfet, letan mo'nn al lopital le 13, mo madam ti koumadir enn fam ki'nn bat beton, inn garde dan kwin. Mo pa pe koz manti, hein. Enn fam ki'nn bat beton, inn garde dan kwin. Letan mo'nn al get li, li'nn depres net, seve inn depaye, mo dir li, ki'nn ariv twa? Li pe plore, li pe dir mwa, mo zanfan ena dan ICU. Letan mo'nn al laba, letan mwa mo'nn get mo zanfan, mo zanfan ti fini desede. Parski enn leko, kan li pena disan, sirkilasion disan a enn sertin moman, li fini sanz kouler. Donk, mwa, mo trouv mo zanfan dan sa kouler blan. Alor, kan li pena sirkilasion disan dan leko, leko, so kouler, li sanze. Mo ti fini trouv mo zanfan dan sa kouler. Donk, mo ti ena enn doutans. Me nou atann, dokter dir mwa, atann, nou atann, nou gete. E la, ver 13 er par la, la ki mo gagn lopital, enn call atraver lopital, li dir mwa ki mo bebe desede. Mo les li refer inpe dousman, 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 dousman. E la, mwa, detanzantan, mo tous, tous li. Bann la ki'nn fer twa, kouma zot inn fer, ki zot inn dir twa. Li dir mwa, pou tou pa koz sa, parski li pas enn martir. Bann la koz brit ar li. Mo'nn avoy enn rapor osi, li dir mwa koumsa, mo pou gagn enn repons o nivo minister. Ou'nn avoy enn rapor, kisannla avoy? Si, minister de la Sante. Ok. Wi, me kifer mo pa gagn repons ziska ler? Le 18 par la, 16, 18 par la, mo ti avoy sa let la. Ziska ler, mo pa gagn okenn repons. Kifer? Ki vedir ena enn gran cover up laba. Ena enn konplo. Donk, les ale seki inn pase, les ale seki inn kouver, tan ki inn kouver, inn kapav inn kouver. Me li pa lozik. Donk, bizin ena kiksoz ki inn deroule. Si ou'nn gagn let la, boner, bon, mo kone let la pa'nn al dan so lame. Sir e sertin. Parski si ti ale, petet, Dokter Hasnul ti pou fer kiksoz, mo pa kone. Me si ti gagn let la, li ti pou rod find out ki'nn arive, ki pa'nn arive. Anfet, mo pa kone kot sa pou amenn mwa, ki sa pou ranport mwa, mo pa kone. Me mwa, mo le trouv enn eklersisman lor dese mo zanfan.